I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar sports nasyonal pour konmanse. Beach volleyball i parmi sa 14 disiplin sportif ki pou annan dan 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen. E zisteman, i reste selman 11 zour avan sa zwe i konmanse Maurice. An preparasyon pour sa zwe, nou lekip nasyonal beach volleyball pou zwe son bann premye match tes, ki osi tonm dan kad en kan lantrennman avek en delegasyon Sidafriken ki'n ariv dan pei ozordi. Orizinalman, nou tim, nou ti anvi al fer en lesanz ki aletranze, swa Sidafrik oubyen Kenya. The fact ki laba osi tou, i annan sa, nou ti anvi al laba akoz kote Lafrik, pa i annan sa tanperatir ki nou ti anvi nou bann zwer i menm adapte avek sa. Me selman nou pa'n zanmen ganny reply avek bann request ki nou fer avek sa bann federasyon. E in arive ki lo kote kontak kekfwa ki nou annan avek bann zwer lo sa pei, e nou'n kapab end up ganny en konfirmasyon avek bann zwer, e apre ki'n pas par sa chairman beach volleyball lo kote Sidafrik. E si ou le dir nou en pti pe konpetisyon, well, bann match ki mannyer i pou deroule li menm, i annan pour zonm, i annan pour fanm, konbyen match ou ekspekte zwe par zour? Bon, nou pou annan bann, nou apel sa bann test match, en. Nou pou annan lesanz training, so, pandan sa bann zour la, nou pou annan bann training, bann joint training ki nou pou fer avek sa bann dimoun, akoz zot eksperyanse. E nou pou annan bann test match ki nou pou fer dan lo kote sirtou lasware, ant 5, nou pou fer en match zonm, en match fanm, mardi, merkredi, zedi e sanmdi. Nou pou fer en ta match madanm ek en match garson ki nou pou fer. Li pou konmans 5 er edmi premye match, apre dezyenm match i pou 6 er edmi. Nou pe fer li dan anndan kot Cable Arena, anndan. So nou pe envit piblik ki pou kapab vini, vin get nou bann zwer, nou'n practice pandan letan, parey, sa i pou nou premye match avek bann dimoun enternasyonal. Nou'n fer bann, manrmay in fer bann konpetisyon, ki'n pran par dan bann konpetisyon lokal ki'n fer, me selman enternasyonalman, sa i pou nou premye test match ki nou pe fer. Ok, petet zot pa tro krwar, selman i en pti pe tar pour prezan ki nou konmans teste nou lafors ek etranze, zis 11 zour avan Zwe de Zil. I pa nou swa sa, parey mon'n dir ou, nou ti'n an Mars, depi Mars nou pe fer demars pour nou kapab pran kontak avek bann pei, bann landrwa ki nou kapab. Me selman parey mon'n dir, i bann response ki nou pa'n gannyen. Nou'n vreman, vreman bezwen ek difikilte pour nou kapab ganny bann exchange match. E prezan ler nou'n fer, i sa bann dimoun in available pour la. Actually, nou ti pou al last week. Me selman parey Sidafrik ti annan en gro konpetisyon weekend la, so i only yer ki zot in kapab kite e zot pe arive ozordi ki'n la. Me selman, mon krwar petet i ava sa momentum. Next week, nou ava ganny en pti repo petet en 4, 5, 6 zour. Apre, petet manrmay pou dan sa momentum of konpetisyon, of sa seriousness pour nou kapab antre dan nou konpetisyon ki nou pou fer Maurice, ki pou run osi lo 4 zour. E letan ou get bann zwer ki nou annan dan lekip, nou fer lekip A avek B. Ki ou ekspekte de nou bann zwer pour kont sa bann Sidafriken la? Anyway, sa bann zwer ki pe vini la, mon pa'n zanmen war zot zwe. Mon konn bann lezot zwer ki mon ti annan kontak avek ki'n zwe, mon konn zot kapasite, me selman mon konnen ki Sidafrik, lo kote beach volleyball, zot byen etabli. So, i bann zwer ki average laz i between 24 an a 26 an. Mon mazinen ki zot annan sa kapasite pour zot vin demontre, e sa msye ki pe vin ek zot konman sa coach, i konnen, i ti war nou ler nou ti al fer konpetisyon Sierra Leone, e i annan history lo nou, e mon mazinen akoz zot byen etabli Sidafrik lo kote beach volleyball, mon ekspekte ki sa bann dimoun i pe vin anmenn en bon match pour nou ek en bon leksperyans ki pou vini, ki zot kapab menm share avek nou bann zwer ki nou annan, akoz nou bann zwer i annan ki ase eksperyanse. Anyway, trwa kar nou bann zwer, nou annan zenn ki nou osi nou pe entegre dan nou tim, zot kapab donn en bon performans. E nou bann seleksyon nasyonal pou zwe zot bann premye match demen. Dabor 5 er edmi, se lekip fanm Sesel A ki pou zwe kont lekip Sidafrik B. E apre 6 er edmi, se tour bann zonm, kot la Sesel A pou zwe kont Sidafrik B. Sa bann match pou zwe kot Cable and Wireless Arena. Nou prosen size i foutbol. Parey ou'n kapab konstate dan sa sports, i annan enn parmi nou bann zil Losean Endyen, Madagaskar, ki pe sirprann bokou avek zot performans ekselan dan tournwa Lakoup Lafrik pour bann nasyon ki pe fer Lezip. Yer sa lekip ti kalifye kar final apre elimin Repiblik Demokratik Kongo 4-2 lo penalti. Zisteman, atraver sa reportaz Lydie Morel, nou ganny reaksyon bann fanatik foutbol isi ki pe donn zot sipor Madagaskar dan sa tournwa. Tournwa AFCON ki pe deroule an se moman an Lezip in aprezan ariv dan son staz kar final. Zisteman, yer swar fanatik sa tournwa in ganny sans vwar match ant Madagaskar e Demokratik Repiblik Kongo. Madagaskar ki pe fer son premye laparisyon dan sa tournwa, in aprezan kalifye kar final. In sirprann bokou avek zot kalite zwe e osi distans ki zot in arive. Tel lakonplisman in ganny byen akeyir parmi bann siporter Malgas. Zisteman, Sesel nou annan bokou foutboler Malgas ki form parti bann lekip lokal. Nou ti zwenn avek Patrick, en midfielder pour lekip Northern Dynamo, ki pe aport son sipor a son pei natal, menm si i pe swiv bann match lo televizyon. Sa match ek Nigeria, ek sa match yer, pa parey. Pa parey, wi. De diferan game sa, akoz wityenm final. Ek i pa parey. Wityenm final, i annan en pe plis presyon konmsi. E selman, mon war zot pe zwe normal depi komansman, napa personn ki konmsi ekspekte Madagaskar pour ariv dan kar final. Menm mwan menm, kanmenm, letan mon pa ti ekspekte, selman la zot in arive, mon vreman kontan konmsi get. I annan en de zwer ki'n grandi ek mwan dan tim. Ok. Sa nimero 2 ek sa nimero 15, nou ti dan lakademi ansanm. Ok. Nou'n grandi ansanm. E mon kontan pour zot konmsi. Letan zot ti met sa premye gol, mon war konmsi letan Madagaskar in skor sa premye gol, mon war zot in desann konmsi in defann plis. Si zot ti kontinyen atake, kekfwa nou ti pou ganny en dezyenm gol. Ok. Selman mon war zot in desann en pe. Sa i ava ariv sa gol Kongo konmsi perdi boul dan milye. Leze la, sa defanser in ale kros sa boul la, prezan defanser pa ankor an plas. Letan Madagaskar ti vin dan konpetisyon, napa personn, konm Madagaskar en pti pei, zot en pti tim konmsi. Napa personn ki pou ekspekte, selman letan mon'n get Madagaskar premye game, zot i tous boul normal, zot zwe plis, zot i annan plis teknik ki a bann boug Afriken. Se mon ganny sok konmsi Madagaskar ti annan bann, kekfwa sa coach osi ki'n anmenn sa. In ed Madagaskar en kantite sa coach. Madagaskar i pou tonm avek swa le Tunisie oubyen Ghana. E mwan de tim ki vreman for dan Lafrik. Mwan mon ti a kontan si Tunisie bat Ghana, tonm avek Tunisie konmsi. Ghana, mon krwar, Ghana en tim ki annan plis zwer ki zwe, laplipar zwer Ghana i zwe Langleter. E pli, le Tunisie, mon krwar pa si i annan en ta zwer ki zwe deor. E mon ti a kontan konmsi ti tonm avek Tunisie. Mon ti a voudre ganny sa lakoup. Selman mon konnen i pa en tas fasil, me selman napa nanryen ki enposib. Me selman mon ti a voudre zot ganny sa lakoup, anmenn sa lakoup Madagaskar, fer Madagaskar fyer. Anfen, si fer bann pti zil fyer, konmsi. Wi, Madagaskar i en tim ki presyon en kantite. Zanmen ti ekspekte. Mwan menm, mwan, mon siport li yer swar. Mon kriye, konmsi konnen. Me kanmenm sa tim in rann de gol ek li, in montre son kapasite. Konnen, Madagaskar i kapab al lwen ankor la. Fransman. Non, mon pa ti pe siport li, me selman, be la mannyer in zwe. Natirelman, mon bezwen konsider siport li. Ou war li pe al lwen, ou war li pe al lwen? Madagaskar? Non, mon pa war li pe al lwen. Mon war li, me selman, i ase, in al lwen, in al lwen la kot in arive. Ok. Be, mwan, mon kontan get zot, apre, mon kontan serten tim. Mon kontan zot style zwe. Mon kontan zot mannyer anmenn boul. Madagaskar pou zwe son match kar final Zedi le 11 Zilyet, e reste pou vwar si i pou kit sa nivo performans parey son siporter ti a voudre. E parey nou'n dir, pe kontinyen annan sirpriz dan staz wityenm final sa tournwa Lakoup Lafrik pour bann nasyon. Sanmdi nou ti vwar toulede pei organizater Lezip ek sanpyon Kameroun ganny eliminen. E parey ou fek tande la, yer Madagaskar ti fas kont Repiblik Demokratik Kongo. Mazinen ki sa i premye fwa ki sa pei Losean Endyen i kalifye staz final sa tournwa, e la sa pe konmans kree panik parmi bann zean dan foutbol afriken. Madagaskar ti'n pare pour selebre ankor en lot viktwar, letan zot pran lavans 2-1 kont Repiblik Demokratik Kongo. Sa lekip Losean Endyen pou pran lavans dan 77yenm minit, me dan dernyen minit letan normal, lo en corner, Chancel Mbemba pou sot pli o ki bann defanser e met skor egal 2 partou pour anvoy sa match dan extra time. La ti napa okenn gol ki fer tou ti bezwen desid dan penalti. La Madagaskar ti parfe, e letan ki zwer Everton Yannick Bolasie i gat sans Repiblik Demokratik Kongo, bann Malgas i selebre ankor en lot viktwar enportan e kontinyen avek zot parkour enpresyonan e kalifye kar final kot la zot pou zwe kont swa Ghana oubyen Tinizi Zedi. We did with work collective because you know that football is, you need everybody. And today we show again to the world that we can do something and we won. And that is the most important. So many things going through my mind. You know, it was a good game. It was a good game. I can't lie. They play very good, but what can we do when we play against the 12 men? The referee, second goal is offside. Bolasie pen, he never blew. I don't even know how many foul he give them. So it's just hard. It hurts because when you lose against a better team, obviously you put your hands up and you say you were better. But I don't think this team was better than us, and we showed that in added time. But, you know, that's just football. Dan lot match wityenm final, Lalzeri ti fas kont Gine. La sete refri Seselwa Bernard Camille ki ti ansarz sa enn match. Lalzeri ti ouver skor atraver Youssef Bailea dan 24yenm minit. Apre dan 57yenm minit, zwer Manchester City Riyad Mahrez ti double zot lavans letan i skor lo en shot ater. Sa lekip an blan ti annan ankor letan pour met en trwazyenm gol. 8 minit avan lafen, ranplasan Adam Ounas ti konplet zot viktwar 3-0 pour zot kalifye kar final zot osi. E Madagaskar, bann siporter ti desann dan bann lari pour selebre kalifikasyon kar final zot lekip. Pour ariv sa distans, sa lekip ti bat Nizeria 2-0 dan zot dernyen match Group B pour zot fini antet sa group e kalifye wityenm final. Kot ankor la, zot ti enpresyonan kont Repiblik Demokratik Kongo, ki fer bann Malgas ti annan tou rezon pour selebre. Zisteman, mon propoz ou en ekstre bann selebrasyon yer swar dan sa zil Losean Endyen. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.